Ndibulisile emakhaya. Indlala yinto ephethe ubomi kakubi, kodwa sinale nto ukucinga uba indlala yindlala yesisu kuphela. Sicinga uba xa uhluthisa umntu umnike ukutya izophela indlala. Kodwa ngamanye amaxesha bakhona abantu abanendlala yentliziyo, bakhona nabanendlala yengqondo. Kube khona abanendlala yentliziyo nengqondo zombini. Mandike ndiqale ngale yentliziyo. Uba kwintliziyo yakho awuzukwazi uphatha izinto ezenzekayo ebomini, uqine, uzame indlela yokuziqinisa wenzele uba ukwazi uziphatha izinto zilunge. Uba uzowutyhafa uziwise, uzongena kule ndlala endithetha ngayo. Kube khona indlala yengqondo, izinto ozifaka engqondweni uqiniseke uba ufaka izinto ezizokukhuthaza, ezizokuncedisa, ezizokwenza ube ngumntu ojonge phambili, awungumntu otyhafileyo. Uba uzogcwalisa iingqondo zakho, ingqondo yakho ngezinto ezingalungi nezinto ofuna zenzeke nendlela abanye abantu bakuphethe ngayo, ube nezinto nje ezityhafisayo, yindlala yengqondo le unayo. Xa unendlala yengqondo uzojika ube nendlala yentliziyo, ude uphumelele apha kule ndlala yesisu. Masiqiniseke ke ukuba sisebenzisa iingqondo zethu, sithathe iintliziyo zethu, sincedise abantu abanendlala yesisu. Kuzo zonke izinto ozenzayo emhlabeni, suba nendlala yengqondo nentliziyo. Uzazi uba funeke uncedisa aba abanendlala yesisu. Enkosi.